Tuni nikho hi nasa mong mong ding ahi, tahchapa jim a mihem itobang ham, ichan a pan ala uva, ichan a tahsa sem u hitam ti chu ina vet lhah diu ahi. Oh, one of the oldest gym in Kukiland. Amun hi anom in, aloupi in, koima thasetah a kile umlou ahi hiche gym a. Hello, sopite ho, tuni nikho a hi Lamka khopi adeh a Tuibong area langa dinga aum sun Tiger Gym na, ni le thum aum tan gym, lai hi Tuibong area a dinga Tiger Gym hi nungah gollhang, ateh akhang umlou, mihem tamtah in aphatchompi na chu ho ga ve leu chun kengkoh ho na, mihem atam ding dan chun ahet jeng u ahin, hiche hi Lapu Soson Haokip, Lhangjol a um ahin, ama hin kum sot tah hi khangthah te ding gelkhohna jal a, tahsa hoi ding gelkhohna jal a na, neilou sasa hin bol ahin, tuhin Pathen lungset in ahung lolhing abang tan, ga ve leu chun gollhang khangdong chacha jong Salman Khan abang jeng uvin na, numei ho akem jeng uvin. Ahoi thei mama jeng uvin, chulai gym a kichem ho hi, koimacha hi, lhasetah a kinungle um behseh lou, nui heu cha, akengkoh akoi uva na. Hitia lai ga ve leu chun, chu gym bolna na, tahsa hoina, jat jat muscle, pom bai hen nati lou. Hey, hello bai, hung o, hung o. Naloi ngalal nahi ve. Lai reception counter ahin, whey protein ho aum in, gollhang Ngangam na. Gollhang Ngangam Haokip ama hin nahil diu ahin. Ve leu chun ulsa long chut chut na hitia hi. Malang khankho ding gelna jal a na, loipa ho ve leu chun as dul lha jeng, fresh thet jeng. Lai hin Kuki actor Pu Somai na, Lunglai Mona Lisa, ama ho hi phai langa pat a na kichem jing, senior mama ahitan, gym bol dan ho ve leu chun, ama hin a rule hi kitoh chan a ajui jeng ahin na, Pu Somai Khongsai hi kapahcha mama jeng in, tuchung keiho film a main villain atu ahin, loipa u ahile ipi ham khat tupna a bol ahin, Pu Somai Khongsai hi Meitei te sanga nasa jo ahitai na. Kukite Arnold hung ding lai ahi, kol ho season, hello bai. Kol ho atam thim uvin, dukan mahajon chate ho, eimi ho chi gam ahitan na. Gollhang Mamang Doungel loi mu leu chun, as, isopinu ve vo. Nasa mong mong ma kum khat ahitai. 1 years lang kichem ahitan, kem jeng ahitai. Lai a ahile kei tabang bang junior na, bicep sem pan pan ho kahiuvin. Lai a hi isopi pau ahoi deh deh tan, hapta khat na tabang apotdoh jou ahin, lang khun kei bang bang samsau khat dang aumin, samsau jouse hat soh kei tina ahipon. Lai a ama kavet nom in Pu Somai Khongsai hi na, ga ve vo, neokhat kahung kijetsah ding, ga kijeh o yar, bodak. Ama tulai weight loss abol lai tah ahi na, masanga toh le na len ahi. Lai hin gollhang hung lhung pan pan tauvin, modeling figure nadei ham, Arnold chapa style nadei ham, Van Damme chapa style nadei ham. Nabol bol chu gollhang Ngangam Haokip in nahil diu ahi na lai. A friendly thet uvin anom in, protein ho naga kilah jeng thei u. Isopinu jong hi ipi ham khat arm wrestling a jao ding le kilom in na. Ahat mama jeng in amin jong kahe naipon, anunga hin Pu Somai Khongsai, hero Somai Khongsai ading in, ama tuchung film a nasatah a bad leader a kaman u ahi. Lai hi khatvei dinga iti sei ding ham. Ga ve leu chun nop nasah lou maithei, hung leu chun alen alen hi ong hel hul jeng lai gym hi na. Mihem ijat ham khat hi Mister Contest a ana jao ahitai. Pu Son, ama hi aneipa hi mi phatah ahin, mi iti sei ding ham, alunga lungset ahin na, nahet lou leu nahil diu. Lai hin Alphonsa Mantong na, ama jong upcoming actress ahin, ga ve leu chun ahat mama jeng tan, kg 3 ham, kg 20 ham adop ahin. Habol o, habol o. Ga ve leu chun na, V-shape sem lai tah ahi tua, nunga Alphonsa Mantong ahi. Lai hin aloinu atouvin, aloinu jong figure kikap jeng tan. Bol ta, bol ta. Olmo ahi ta. Alphonsa Mantong ahi, ama jing le namu nom leu Tiger Gym a gache uvo. Ama fel in ahou nom in. Chulai a hin basic ho na, isopinu jong ahi, kipeh lah lah jeng in, kengkoh jong kikhol dim jeng e, gym sunga hi kengkoh uise phal lou na, extra nanei teitei ngai chu chu lou thei lou na. Ga ve vo isopi pau hi nasa mong mong a kipom lai tah ahi. Lai a hi tuni mi nalhom jeh in Pu Somai Khongsai kahin hakap them in, ama figure tabang nadei u le, nakihambol diu, atui naneh lou diu, na ghee, oil, thao kiti ho naneh lou diu. Khuti la chu lhani a na figure u kikap jeng ding o. Gym hin upat gollhang thu don lou ahi o, agun chu chu pa na yar. Ga ve vo lai sopinu ana kai jung jap jap jeng. Ama la figure sem ahi ding katahsan in. Neokhat vang chu a rule hi jui dih lou ham, aha kun jep e na. Ipi la tuni kei kahung do lou ding ahin. Amaho kichep hi kahin kap ahin, Tiger Gym hi ken jong 2019, 18, 19 langa hi kana bol masat pen ahin, Bijang family len na lom. Ha bol bol o, sikhar na ji thei tang o, Alphonsa. No drug, only protein and water. Nei ga ve bo, kei jong ka oi thep jap jeng tai na. Ipi jong le jing kit teng lai sar so so na dingin nei pa na. Mi jong alhom lheh jengin gym hi ki close lam.